Ai hwn ydy'r tro cyntaf i ti ganu yn Gymraeg? Dim ar y tro cyntaf. A wyt ti hefyd yn ysgrifennu gerddoriaeth dy hun? Ydw, dwi'n ysgrifennu gyneuon. Dwi'n gobeithio yn y dyfodol. Fi'n gallu ysgrifennu mwy o gyneuon yn Gymraeg a rhyddau gyneuon yn Gymraeg. I fod yn onest, cyn perfformio, does dim disgwyliad o gwbl am unrhyw troi fi, jyst trio canolbwyntio am y profiad, am mwynhau y profiad. Mae wedi bod yn anhygoel i cymryd rhan ar y raglen a ddefnyddio fy Gymraeg. Pwy wyt ti moyn y dewis? Bronwyn. Bronwyn! Yes! Oh, mate! Diolch. Ti'n rili wedi gwneud yn gyda chi. Fel dan. Trwy'r gystadleuaeth yma, da ni'n dod ar iaith Gymraeg yn fyw. Mae pobl yn perfformio yn yr iaith Gymraeg am y tro cyntaf. Mae hynna yn anhygoel.